naidi o photo no kaham ke naidi o borok no norok waisa sik imango tuda no khadol rok kisa muito khai naidi kisa kaham ke muito khai naidi te ano sadi nugya ko fano kuno ungya but nung nukjak hinke nung saisungya nung hai hazar borok no bono imango nukjak nung nugya ko hinke o photo no tabo kaham ke naisegina di o borok nini imango bu phaiwano batta kiridi aro kirijak nei kuno kerei hai angkok borok amazing fact norok no tini kebangma borok ni imango nukjak nai a borok ni detail no ang sai khanari wano abagi norok gedalei tongdi o video bai paithak jora kisa bisip sekango o imas internet o belai ke viral mani omo hai ke viral o sungsaro waisa pano sungya kho tabok norok no sadi khoroksa borok kebangma borok ni imango nukjak phayu hinke abo kaisa amazing ko kya de doma samak ni imango nukjak phayu hinkele bono hai no hini pano songuina khamun but hazar borok ni imango amo hai ke nukjak phaimanole jeng hai ni hini songuina iman gala 2006 New York wo masa belai famous psychiatrist ni friend bono sawo ani imango salse ya salniya kebang manu amasa borok nukjak phaiwo tei bo ano belai ke tek tori phayo tei bo negative kok rok bo sawo but a borok no ang muk thango waisa pana nugya kho tei tibu malaya kho hinei bini akok no fast bui sengra songuina kha but bo regular no a borok no imango daily nugui tongkha abagi bo tewaisa bini psychiatrist phe noro thangai sawika bina imani kok no seriously nanani bagai bini brain wo kuno rok rok to koreina bile hinei test khaimani ulo kuno bimarok manliya but a psychiatrist bini friend ni imango phainai a borok ni imas no drawing khaina rakha nung tabok ane o video screen no je imas nugui tongo ang aboni kok no sai tongo dolro drawing khaibe mani ulo a psychiatrist a image no bini asok mani table sakao berai rei rakha tei ni dino tei masa borok bini mental health naijakna bagai a psychiatrist noro phaikha aprubo a table saka berajak image no nugui rakha a image no nugui bo shok ngai thangkha tei a psychiatrist no saka o image no ba ang ani imango si salbung no nuk bile hinei a kok no khnawi a psychiatrist bini friend ni kok no tei be seriously nakha tei bo wan sokha a image ni uklogo kaisa mungsasuk kotor reasons tongu hinei kisa salni ulo tei masa patient a psychiatrist noro phaika tei bobo a image no nugui amtei kheno saka je a borok bini imango phaiyi salbrung no bono tek toru phayo hinei bini porake 200-300 borok rok no akok no salai tonglai baikha abagi a psychiatrist a image no bini team rok no bo bagi rohor baikha tei apro saiman kha bini psychiatrist team rok ni joto patient no bo a borok no imango nukjak hinei apro ke a psychiatrist rok a kok rok no tei be serious nakha tei amazing one sokha khoroksa borok kebangma borok ni imango bahai ke phaiman hinei abagi borok a image no kebangma countries ni psychiatrist no rohor kha abono tei deeply research khainani bagai apro ke saiman jakha a borok only 200-300 borok ni imango nukjakya hazar borok ni imango no nukjak phaio hinei America England New Zealand India Singapore joto countries ni borok rok no a borok no imango nukjak but amazing ko ke abose a borok no joto imango nugo but real wo ke fia muk thango ke waisa phano ke bositu bu nugya ko teitu bu malaya ko ke bo phano sai simania ko a borok kubai de kathang na kathai de but botangai borok ni imango ke nukjak phai boni answer tabok suk jora ke boni aro no kerei ko bono tei kubangma scientific explanation bo khaijakha kaisa famous theory ni mote inke a image collective representation type ni kaisa image hai mane nung a image no kaham ke naisigi naikhanke a image wo a borok ni mani jakhe bunuknai kap jakhe bunuknai tension haike bunuknai kaisa image no joto emotion tongo jefru nung imang nugo abo nini emotion bai gedalai sinung nugo abagai no nini brain jefro imang phunugo abo randomly a image no phunugui riwo te kaisa theory ke amo hai sauje a borok ni mukhang kaisa special mukhang si mane o theory ni mote hinke nung o sungsani joto image no thansa ke thepai nai kainke a borok ni image ni mukhang hai engnai abagai o theory no hinjago collective faces theory hinai but baksa theory ke sawo a borok kubai no tongo tebo kaisa secret technology use khai tongo borok ni mind no habai nai na bagai but personally ang bo theory no believe khaya am high technology je borok ni mind no habai nai manai ang tabok suk jora khanaya khu abagai but ang joto ni se strong theory ingjak mani aboke o image wo joto type emotion tongo abagi a image randomly tini imango nukjak phaiwo
A borok no tui te kaisa ni personally one sok manke abosi ke bo borok masa imango a borok no nugu hinei but real ke pia mak tango waisa pano nugya ko hinei internet social media wo share khairi kanke a pushno ke bo borok masa trust khaiwi nai kanke a borok bo bini imango a borok no nugnai tangi hinke tang abono si imango nugo jeno sung one sogui tuwo pia sini emotion bai gadalja am tui keno tabo a borok no hazaria lakh borok no bini imango nugjak also nungbo tabago image no trust khabi kaham ke naise gina di te tini horni imango nini imango nungtu de nuk anote ni morning go comment khaiwi sapai di hambai dolok no ani o video no pai thak jora nai tomoni bagai rok salbrum no kok borok educational and scientific amazing fact nai ni musuka ke o channel no subscribe khairi di o channel katal ko abogindro ni support belai ke nango hambai